Naaiv se aengx zoux lauh zoux ndaauv nyei fai? Aengx zoux taux njang hnoi mingh. Zoux taux njang hnoi naaiv hitv nor. Zoux taux njang ndorm njang aqv baac aqv. Taux naaiv norm ziangh hoc naaiv se wuov duqv biaa norm ziangh hoc fai naaiv bieqc hnangv naaiv diuv, bieqc hnangv naaiv domh diuv fai haaix nyungc? Bieqc domh diuv aqv. Bieqc domh diuv aqv, mienh muoz mbuo camv gaax naaiv. Naaiv mbuo se yie mbuo Việt Nam guoqv nyei mienh oc, ninh zorng-zuqv hnangv nor. Naaiv mbuo zuqc biouv nqorngv gouv aqv, gouv nqorngv gouv, gouv nqorngv gouv aqv. Mbuo zuqc mienh lui mienh houc hnangv nor. Mbuo maaih yinh maaih wuic oc, mbuo taux naaiv siang-hnyangx mbuo zuqc zorng zuqc nzueic nyei. Haiz daaih taux naaiv zoux se jaav nor haiz a'hneiv haiz nzaaih nyei fai? Naaiv a'hitv mingh se mbuo maaih mbuo baaux nzung laaix deix nor buov nyei fai? Ga'liangh baac hnangv lorqc, zoux a'hitv yietv hmuangx mbuo baaux nzung, se jaa nzung, deix luonh nzung, hnangv naaiv nzung zungv maaih baaux camv. A'hitv yie mbuo mienh muoz camv wuov, dorh nzoih zuov jienv ndau muoz wuov, ziex dauh mienh muoz naaiv wuov baaux nzung wuov nyei. Ndau deix dauh muoz oc, se zorng zuqc ndau haaix nzueic oc, ndau haaix njang-laangh aqv. Mbuo ih hnoi daaih taux naaiv, ih hnoi taux naaiv se zoux si-jaa fai zoux la'bung? Zoux la'bung wuov, mbuo dorh jienv mbuo jauv dorn laaix deix nor buov daaih nyei fai oc? Mbuo yiem naaiv deic-bung fai yiem baeqc norm bung daaih? Mbatc Kuaang. Mbuo waac naaiv bung oc, mbuo se daaih taux yie mbuo naaiv go hopv diuv laaix deix nor se, mbuo juc baeqc mienh hopv diuv se maaih mbuo jauv dorn ninh mbuo hemx fai hemx? A'hitv mienh muoz camv joux ndau dauh muoz hopv diuv camv ndeic oc, ninh dorh jauv dorn daaih aqv. Laengz zingh wuov mbuo ziex dauh mienh muoz dauh mbuo baav leih nziaauc oc. Ih hnoi naaiv se jaa ninh mbuo se dorng nyanc domh diuv oc. maaih lorqc. Maiv, mbuo ziex dauh se jaa? Se jaa camv naaiv, 15 dauh se jaa waac naaiv hiuv hoc naaiv maaih deix mienh muoz nor mbuo duqv zueiz lauh deix nor mbuo maaih deix njiec hitv kuonx dien, maaih deix za'gengh yiem naaiv naaiv. Diex baac camv mbuo. Mv bun nzengc meih, bun nzengc dauh meih, dauh meih gauh duqv camv. Mbuo muoz-doic nzauh duqv oc. Mbuo nzauh sortv, nzauh sortv oc yie. Haiz duqv oc. Haiz doix. 18 aav,